El motor rugió como un toro enfurecido en las calles estrechas de Pamplona. Y yo, Yolanda, con las manos temblorosas sobre el volante. Giré demasiado tarde. El capó del viejo Seat Ibiza chocó contra el bordillo de la plaza del castillo. Y el mundo se detuvo en un chirrido de neumáticos y un grito ahogado en mi garganta. ¡Para! ¡Joder! ¡Para! Exclamó ella. Mi instructora. Con una voz que cortaba como el viento del norte. Pero en lugar de pánico. Sus ojos verdes, profundos como el río Arga, se clavaron en los míos. Y en ese instante, supe que no era solo un error de novata lo que acababa de pasar. Me llamo Yolanda. Tengo 25 años y vivo en esta ciudad de fiestas salvajes y sombras largas. Donde el encierro de San Fermín nos recuerda que la vida puede embestirnos en cualquier momento. Pamplona no es solo toros y vino tinto, es un laberinto de piedra donde los secretos se enredan como las enredaderas en las fachadas del casco viejo. Yo era una de esas chicas que había postergado el carnet de conducir hasta que mi jefa en la librería de la calle San Nicolás me amenazó con despedirme si no llegaba a tiempo a las entregas. Así que allí estaba, sudando bajo el sol de julio, esperando a mi instructora en el aparcamiento polvoriento de la autoescuela Ruedas del Ebro. Ella llegó en una moto destartalada. Un modelo antiguo que parecía sacado de una película de los 70. Con el pelo castaño corto revuelto por el casco y una sonrisa que era mitad desafío, mitad invitación. Raquel. Se presentó, extendiendo una mano callosa, marcada por años de manejar volantes y palancas. Tenía 35. Calculé. Con esa madurez que viene de haber visto más curvas de las que uno cuenta. Sus ojos verdes me escanearon de arriba a abajo, yo. Con mi falda vaquera raída y camiseta de algodón con el escudo de Osasuna, y por un segundo. El aire se cargó de algo eléctrico. Como antes de una tormenta en las sierras de Urbasa. La primera lección fue un desastre. Yo pisaba el acelerador como si quisiera huir de algo. Y Raquel, sentada a mi lado con esa paciencia de quien ha domado bestias peores que un aprendiz nervioso, me corregía con toques suaves en el brazo. Suave. Yolanda. La vida ya es lo suficientemente brusca, no hace falta que lo sea el coche. Su voz tenía un acento navarro puro. Con ese ronroneo en las R's que me hacía sentir expuesta. Al final de la hora, cuando aparcamos frente a la muralla medieval, me miró y dijo, tienes potencial. Pero el miedo te traiciona. ¿Qué es lo que te asusta de verdad? No respondí. No podía. Solo bajé del coche con las piernas flojas, sintiendo su mirada como una caricia en la nuca. Los días siguientes fueron un ritual. Pamplona se desplegaba ante nosotros, las avenidas anchas de la avenida de Bayona, donde practicábamos cambios de marcha, los callejones serpenteantes del ensanche, donde el embrague me traicionaba en cada semáforo. Raquel contaba historias entre giros, de su infancia en un pueblo perdido de la ribera. De cómo su padre, un ganadero, le había enseñado a montar a pelo antes que a leer, de las noches en las peñas durante San Fermín, bailando jotas hasta el amanecer. Yo escuchaba, hipnotizada, compartiendo pedazos míos, mi madre viuda, que regentaba una panadería en el barrio de Milagrosa y soñaba con que me casara con un buen chico de la parroquia, mi sueño abortado de estudiar arte en Bilbao. Ahogado por la crisis económica que nos dejó a todos lamiendo las heridas. Una tarde, mientras maniobraba en el parking subterráneo de Itaroa, ese centro comercial impersonal que huele a fritanga y promesas rotas, nuestras manos se rozaron al ajustar el retrovisor. Fue un roce fugaz. Pero el calor subió por mi brazo como un incendio en la seca. Perdón, murmuré. Pero ella no apartó la mano.
No hay nada que perdonar. Yolanda. A veces. El contacto es lo que nos mantiene en la carretera. Sus palabras colgaban en el aire confinado. Y por primera vez. Vi en su rostro una grieta, una tristeza antigua. Como las ruinas de la muralla que rodean la ciudad. Esa noche. En mi piso diminuto de la calle Mayor. No pude dormir. Me tumbé en la cama estrecha. Mirando el techo agrietado. Y reviví ese toque una y otra vez. ¿Qué me pasaba? Nunca había sentido esto por una mujer. En Pamplona. Las cosas eran claras, hombres en las barras. Mujeres en las cocinas. Y las desviaciones se susurraban en las sombras de las tabernas. Pero Raquel no era una sombra, era luz. Cruda y cegadora. Al día siguiente. En la lección. Le pregunté por su vida. Soltera. Dijo con una risa seca. El amor es como conducir, emocionante al principio. Pero termina en accidente si no estás atenta. No insistí. Pero su evasiva plantó la semilla de la duda. Las semanas avanzaron. Y con ellas, una intimidad que se colaba entre las instrucciones. Compartíamos cafés en la Plaza del Vínculo. Hablando de libros, ella devoraba a Carmen Laforet. Yo a Almudena Grandes y de sueños que se evaporaban como el humo de los cigarros que fumaba a escondidas. Una vez. Durante una pausa en el Parque de la Taconera. Donde los pavos reales graznaban como almas en pena. Me confesó, Pamplona me atrapa y me ahoga a la vez. Es como un amante posesivo. Yo. Osada por el sol que nos doraba la piel. Respondí, entonces. ¿Por qué no te vas? Ella me miró. Larga y profunda. Y susurró, que aquí encontré algo que no sabía que buscaba. El corazón me latió tan fuerte que temí que lo oyera. Pero el idilio se resquebrajó en la cuarta lección. Estábamos en la carretera de salida a Logroño. El viento azotando los campos de trigo dorado. Cuando mi teléfono vibró en el salpicadero. Era un mensaje de mi madre, Yolanda. ¿Cuándo vendrás a cenar con ese chico de la oficina? No seas tonta. La vida pasa rápido. Lo ignoré. Pero Raquel lo vio. Familia. Comentó con un tono neutro. La mía me desterró hace años. Dicen que soy complicada. Su voz se quebró en la última palabra. Y frené en seco en el arcén. El coche temblando como yo. ¿Qué quieres decir? Pregunté. Girándome hacia ella. Sus ojos se nublaron. Nada que una chica como tú deba saber. Sigue conduciendo. Yolanda. El pasado es un espejo retrovisor, no lo mires demasiado. No lo miré. Pero me persiguió. Esa noche. Busqué su nombre en las redes, Raquel López. Instructora de autoescuela. Pocas fotos. Todas con una sonrisa forzada. Encontré un perfil antiguo. Borroso, ella. Más joven. Abrazada a una mujer de pelo rojo en una playa de la Costa Brava. El pie de foto, amor eterno. 2012. Mi estómago se revolvió. ¿Era eso complicada? ¿O algo más oscuro? Al día siguiente. En la lección. La confronté. Vi la foto. ¿Quién era ella? Raquel palideció. El volante crujiendo bajo sus dedos. Alguien que se fue demasiado pronto. Un accidente. No preguntes más. Por favor. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el zumbido de las cigarras en los viñedos.
Desde entonces, una barrera invisible se alzó entre nosotras. Las lecciones se volvieron mecánicas. Acelera. Frena. Cambia de carril. Pero en los silencios, yo sentía su mirada desviarse hacia mí, cargada de anhelo y culpa. Una tarde de agosto, con el calor pegajoso envolviéndonos como una manta sofocante. Aparcamos en un mirador sobre el río Ebro, cerca de la frontera con La Rioja. El sol se hundía en un cielo de fuego, tiñendo el agua de rojo sangre. Yolanda, dijo de repente, apagando el motor. Esto no es solo conducir. Tú me estás cambiando. Su mano se posó en mi rodilla. Y el mundo se inclinó. La besé. Fue torpe. Desesperado. Un choque de labios que sabía a sal y a miedo. Ella respondió. Suave al principio. Luego con una hambre que me dejó sin aliento. Pero cuando nos separamos. Jadeantes. Su rostro era una máscara de pánico. No puedo. No otra vez. Se levantó. Salió del coche y caminó hacia el borde del mirador. El viento revolviéndole el pelo. Yo la seguí. El corazón en un puño. ¿Por qué? ¿Qué te pasó? Ella se giró. Lágrimas surcando sus mejillas. Mi novia anterior. Murió en un accidente que yo provoqué. Estaba borracha. Discutiendo. La policía dijo que fue un error. Pero yo sé la verdad. La maté. Las palabras cayeron como piedras en el río. Y yo retrocedí. El suelo abriéndose bajo mis pies. ¿Cómo podía amar a alguien con esa sombra? ¿O era eso lo que me atraía, la fractura? ¿El peligro? Los días siguientes fueron un torbellino de confusión. Como el viento mistral que azota las murallas de Pamplona en invierno. Arrastrando hojas secas y promesas rotas. No cancelé las lecciones, no podía. No quería. Pero el coche se convirtió en una jaula donde el silencio pesaba más que el embrague. Raquel conducía ahora la mayor parte del tiempo. Su perfil afilado recortado contra el paisaje cambiante, los montes de Leire. Verdes y traicioneros, las llanuras áridas de las Bardenas reales. Donde el sol quema hasta los huesos. Yo fingía atención. Pero mi mente giraba en espiral alrededor de su confesión. ¿Cómo podía esa mujer? Con su risa ronca y sus manos seguras. ¿Haber destruido una vida? Y peor, ¿por qué? Sabiendo eso. Mi deseo no se apagaba. Sino que ardía con más fuerza. Alimentado por la lástima y algo más oscuro. Más humano. En casa. Mi madre notaba el cambio. Estás pálida. Hija. ¿Es el trabajo? Oh. ¿Ese instructor? Cuéntame. Mentí. Como siempre, solo cansancio. Mamá. Las entregas en la librería me matan. Pero por las noches. En la quietud de mi habitación, con el eco distante de las campanas de la catedral rompiendo la oscuridad. Revivía el beso. Sus labios. Suaves pese a los años, su aliento. Mezclado con el aroma a cuero y tabaco. Me tocaba a mí misma en la oscuridad. Avergonzada. Susurrando su nombre como una oración prohibida. Pamplona. Con su devoción católica y sus fiestas paganas. No perdonaba pecados como el mío. Si se enteraban en el barrio, las vecinas chismosas de la calle Espoz y Mina. Mi prima que cantaba en el coro de la parroquia. Sería el escándalo del año. Raquel. Por su parte. Se replegaba.
Sus historias se secaron, sus toques inexistentes. Pero en una lección particularmente tensa. Mientras practicábamos el paralelo en la avenida de Sancho el Fuerte, el tráfico zumbando como avispas enfurecidas. Rompió el hielo. Lo siento. Yolanda. No debí contártelo. No es justo cargarte con mi cruz. Aparqué torpemente. El coche rozando el bordillo. Y la miré. Todos cargamos cruces. Raquel. La mía es esta ciudad que me asfixia. Esta familia que espera que sea lo que no soy. Tu secreto. No me asusta. Me duele por ti. Ella suspiró, apoyando la cabeza en el volante. Eres demasiado buena para esto. Demasiado joven. Yo la amaba. ¿Sabes? Se llamaba Elena. Era pintora. Con el pelo como fuego y sueños más grandes que esta Navarra entera. Una noche. Después de una pelea tonta, celos. Siempre celos. Bebí demasiado sidra en una taberna de Tafalla. La llevé a casa. Y en la curva de la N121. El coche patinó. Desperté en el hospital, ¿ella? No. Sus palabras me atravesaron como una lanza. La imaginé, Elena. Riendo en una playa lejana. Libre de las cadenas que nos atan a nosotras. ¿Y la policía? Pregunté. Voz temblorosa. Culpable de imprudencia. Pero sin cárcel. Mi castigo es peor, la culpa que me come viva. Lágrimas rodaron por su rostro. Y sin pensarlo, la abracé sobre la palanca de cambios. Su cuerpo se tensó. Luego se derrumbó contra el mío. Sollozos mudos empapando mi hombro. En ese momento, en medio del bullicio urbano, nos convertimos en algo frágil. Un lazo forjado en el dolor compartido. Pero los secretos. En Pamplona. Tienen oídos. Una semana después. Durante San Fermín, esa locura de blanco y rojo que transforma la ciudad en un río de vino y sudor. Todo estalló. Yo había evitado las fiestas, alegando alergia al polvo de los toros. Pero Raquel insistió, ven conmigo a la plaza. Solo una noche. Para celebrar la vida. No la muerte. Cedí. Vestida de falda plisada y pañuelo rojo. El corazón latiendo al ritmo de los tambores. La plaza de toros bullía, pañuelos ondeando. Cánticos guturales. El olor a pólvora de los cohetes. Nos abrimos paso entre la multitud. Sus manos en mi cintura guiándome. Y por un instante. Fuimos invisibles. Dos almas perdidas en el caos. Bebimos calimocho en vasos de plástico. Bailamos la jota en un corro improvisado. Y cuando los fuegos artificiales estallaron sobre la ciudadela, sus labios encontraron los míos de nuevo. Esta vez fue diferente, lento. Profundo. Un juramento silencioso bajo las estrellas. Te quiero. Yolanda. Murmuró contra mi piel. Pero tengo miedo. Yo. Ebria de ella y del vino. Respondí, el miedo es lo que nos mantiene vivas. Nos escabullimos a un callejón oscuro detrás de la iglesia de San Saturnino, donde el agua de la fuente susurraba secretos. Y nos besamos hasta que el mundo se redujo a nosotras. Sus manos en mi espalda. Mi aliento en su cuello, nada más. Solo la promesa de lo que podría ser. Al amanecer. Con la resaca zumbando en las sienes. Volvimos a la realidad.
Mi teléfono explotaba, mensajes de mi madre. Furiosa. ¿Te vieron? Con esa mujer en la fiesta. ¡Qué vergüenza! Yolanda. La gente habla. Mi estómago se hundió. Alguien nos había visto, quizá un vecino borracho. Quizá una prima envidiosa. Raquel. Al enterarse. Palideció. Lo siento. Debería haberlo previsto. En esta ciudad. El amor como el nuestro es un toro que embiste sin piedad. Intenté calmarla, no importa. Enfrentémoslo juntas. Pero en sus ojos. Vi la grieta ensancharse, el fantasma de Elena. Susurrando traiciones. La confrontación llegó esa misma tarde. En la panadería de mi madre. Entré con la cabeza gacha. El olor a hogazas recién horneadas chocando con el nudo en mi garganta. Explícate. Exigió ella. Con las manos enharinadas como puños. Esa Raquel. ¿Es tu amante? Una mujer. Dios mío. ¿Qué he hecho mal? Lágrimas ardientes brotaron de sus ojos. Y yo. Rota. Confesé todo, los besos. El deseo. El secreto de Raquel. La amo. Mamá. Es real. Ella se derrumbó en una silla. Murmurando oraciones en euskera, herencia de su abuela vasca. Te destruirá. Como destruyó a la otra. Lo sé todo, pregunté por ahí. Esa mujer es veneno. ¿Veneno? Las palabras me helaron. ¿Cómo lo sabía? Esa noche. Confronté a Raquel en su piso modesto del barrio de San Juan, un ático con vistas al río. Lleno de libros polvorientos y fotos borrosas de Elena. Mi madre dice que mataste a tu novia. ¿Es verdad? Ella no lo negó. Sí. Pero no como piensas. Elena. Se suicidó después del accidente. Me culpó. Y yo la culpé a ella por hacerme sentir así. Fue mutuo. Un veneno que nos mató a las dos. El suelo se abrió bajo mis pies. No un accidente, suicidió. La culpa de Raquel era un abismo. Y yo estaba al borde. Huí. Corriendo por las calles empedradas hasta el puente de piedra. Donde el Arga rugía indiferente. Me senté en el pretil. Sollozando. El agua reflejando mi rostro destrozado. ¿Amor o locura? En Pamplona. Donde los santos y los demonios bailan en la misma plaza. ¿Podía yo salvarla? O peor, ¿quería ser salvada? La ciudad parecía conspirar contra nosotras. Pamplona. Con su fachada de normalidad, las procesiones de Semana Santa. Los mercados de la Plaza de los Burros llenos de verdura fresca y chismes frescos. Ocultaba un submundo donde los rumores corrían más rápido que los toros en julio. Mi madre, aliada con las beatas del barrio, había tejido una red invisible, llamadas a la autoescuela. Visitas a la parroquia. Incluso un consejo anónimo a la policía local para que investigaran el pasado de Raquel. Por tu bien. Hija. Me dijo una mañana. Con ojos enrojecidos pero firmes. Esa mujer te arrastrará al infierno. Yo. Exhausta de llorar en la ducha hasta que el agua se enfriara. Respondí con silencio. El silencio era mi nueva arma. Afilada como una navaja de Albacete. Raquel. Por su parte. Se convirtió en un fantasma. Las lecciones se suspendieron, problemas administrativos. Decía el mensaje de la autoescuela. Pero yo sabía la verdad, miedo.
La busqué en sus rincones habituales, la taberna El Choco, donde bebía café solo con un chorro de brandy, el mirador de la Ciudadela, donde paseaba sola al atardecer, alimentando a los patos con migas de pan. La encontré allí una tarde de septiembre, con el otoño tiñendo las hojas de ocre y el viento trayendo el olor a setas de los bosques cercanos. Estaba sentada en un banco, fumando, con la mirada perdida en el horizonte donde los Pirineos se alzaban como jueces silenciosos. ¿Por qué huyes?, le pregunté, sentándome a su lado sin permiso. Ella apagó el cigarro contra la madera, el humo elevándose como un velo. Porque te mereces algo limpio, Yolanda. No esta podredumbre que llevo dentro. Su voz era un hilo, frágil como el cristal de las botellas que se rompen en las fiestas. Le tomé la mano fría, temblorosa, y la apreté. El amor no es limpio. Es barro. Es sangre. Es Pamplona en San Fermín, caos glorioso. Cuéntame de Elena. Todo. Dudó. Pero el peso de los años la venció. Habló durante horas, mientras el sol se hundía y las luces de la ciudad parpadeaban como estrellas caídas. Elena había sido su tormenta, una andaluza libre, llegada a Navarra huyendo de un matrimonio forzado en Sevilla. Se conocieron en un bar de jazz en el casco antiguo, bailando tango bajo luces tenues. Era fuego. Yolanda. Me quemaba y me iluminaba. Pero el fuego consume. Celos por las miradas que Elena atraía en las peñas, discusiones por el armario que Raquel no salía de abrir del todo. Temiendo a su familia conservadora. La noche fatal. Después de una pelea en una cena de amigos, ¿por qué no lo dices? ¿Por qué finges? Raquel bebió para ahogar la rabia. Elena, herida, subió al coche. El patinazo en la curva. El impacto. El hospital. Elena sobrevivió. Pero rota. Semanas después, en la quietud de su estudio, se cortó las venas con un cuchillo de pintar. Dejé una nota, no puedo vivir en tu culpa. Pero era mía. Toda mía. Lloramos juntas esa noche, abrazadas en el banco. El frío calando hasta los huesos. Te fallé. Sollocé. No supe verte. Ella me acunó. Su barbilla en mi coronilla. No. Amor. Tú me ves por primera vez. Caminamos de vuelta a su piso. De la mano en las sombras. Y por primera vez. El mundo no importó. Dentro. Con una botella de Chacoli enfriándose en la nevera. Hablamos hasta el alba, de mis miedos a decepcionar a mi madre. De su deseo de dejar la autoescuela y abrir un taller de motos en el sur, de cómo. En una ciudad de machos y vírgenes. Nosotras éramos las herejes que desafiaban al destino. Pero la traición acecha en los rincones más inocentes. Al día siguiente. En la librería. Un cliente habitual, un jubilado chismoso de la cofradía, dejó caer la bomba. Cuidado con tu instructora. Chica. La policía la vigila. Dicen que ocultó algo en ese accidente. Papeles falsos. O peor. Mi mundo se tambaleó. ¿Papeles falsos? Corrí a la autoescuela, exigiendo respuestas. El gerente. Un hombrecillo con bigote encerado. Balbuceó, rumores. Solo rumores. Pero con San Fermín. La gente exagera. No era suficiente. Esa tarde. Confronté a Raquel en el parking.
Dime que no mientes. ¿Qué más ocultas? Ella se desmoronó. El accidente. Elena no se suicidó sola. Yo le di las pastillas esa noche. Para calmarla. Toma. Duerme. Pero mezclado con el alcohol. Fue eufemismo para lo que pasó. ¿Eufemismo? Era complicidad en muerte. La miré. Horrorizada. Eres un monstruo. Grité. Y la abofeteé, el sonido ecoando como un trueno en el cemento vacío. Huí. El sabor de la bilis en la boca. Preguntándome cómo el amor podía torcerse en odio tan rápido. Esa noche. Sola en mi piso. El teléfono sonó. Era mi madre, vuelve a casa. Yolanda. Te perdono. Pero aléjate de ella. Colgué. Pero las palabras se clavaron. ¿Perdón? ¿De quién? El insomnio me devoró. Y al amanecer. Tomé una decisión, confrontar el pasado de Raquel. No por venganza. Sino por verdad. Busqué archivos en la hemeroteca de la Biblioteca de la Universidad de Navarra, periódicos amarillentos de 2012. Crónicas de un suicidio trágico en Tafalla. Allí estaba, mujer de 32 años ingiere sobredosis tras accidente de tráfico. Pareja investigada por negligencia. Nada de papeles falsos. Solo dolor crudo. El chisme era veneno puro. Destilado por la envidia de una ciudad que odia lo diferente. Regresé a Raquel al mediodía. Con el sol abrasando las plazas. La encontré en su taller improvisado. Desmontando un carburador con manos manchadas de grasa. Lo leí todo. Dije. Voz firme. No eres un monstruo. Eres humana. Rota como yo. Ella levantó la vista. Ojos enrojecidos. ¿Por qué vuelves? Porque el amor no es un accidente que se evita. Es la curva que tomas a ciegas. La besé allí. Entre herramientas y aceite. Un beso salado de lágrimas y redención. Pero en el fondo. Sabía que la tormenta apenas empezaba. El otoño en Pamplona es un traidor sutil, días de sol tibio que engañan con promesas de verano eterno. Seguidos de lluvias que barren las hojas como pecados no confesados. Nuestra reconciliación fue así, dulce al principio. Con caminatas robadas por el camino de Santiago que serpentea al norte de la ciudad. Donde los peregrinos nos miraban con curiosidad tolerante, noches en su piso. Cocinando pinchos con chorizo y queso y diazabal. Riendo de tonterías hasta que el sueño nos vencía en el sofá. Entrelazadas como raíces. Esto es lo que Elena y yo soñábamos. Me confesó una vez. Trazando círculos en mi palma. Una vida normal. En esta Navarra dura pero hermosa. Yo asentía. Pero el fantasma de Elena planeaba sobre nosotras. Un recordatorio de que el amor. En esta tierra de mártires. Siempre exige un precio. Mi madre. Sin embargo. No cedía. Las cenas familiares se convirtieron en emboscadas, mi tío. El cura de la parroquia de San Nicolás. Soltando homilías veladas sobre la pureza del alma, mi prima. Con su novio empresario. Lanzando pullas sobre modas modernas que destruyen familias. Eres mi sangre. Yolanda. Me suplicó mi madre una noche. En la cocina de la panadería. El horno aún caliente exhalando vapor como un dragón herido. Piensa en tu futuro. ¿Qué dirá la gente? ¿Y si te deja? ¿Como dejó a la otra? Sus palabras eran dagas. Pero el filo más agudo era el miedo,
miedo a la soledad que ella misma cargaba desde la muerte de mi padre en la mina de Arteta. Intenté mediar. Llevé a Raquel a casa una tarde de domingo, con un ramo de manzanas de la ribera como ofrenda de paz. Mi madre la recibió con frialdad cortés. Pero los ojos, esos ojos que habían visto demasiadas misas por almas perdidas, la escrutaron como a una hereje. La cena fue un campo minado, Raquel hablando de su taller soñado. Mi madre desviando a temas de bodas y nietos, yo en medio. Sudando. Pisando huevos invisibles. Al final. Cuando Raquel se fue. Mi madre estalló, es una asesina. Yolanda. Lo supe por el periódico. ¿Quieres mancharte las manos? La abracé. Sollozando, no la mató. Fue un error. Mamá. Como los que todos cometemos. Pero ella se apartó. Murmurando, el amor verdadero no mata. La grieta se ensanchó. Raquel empezó a distanciarse, alegando turnos extras en la autoescuela, para ahorrar para el sur. Decía. Pero sus ojos decían otra cosa, culpa renacida. Yo. Desesperada. Profundicé en su pasado. Encontré a una amiga común de Elena. Una enfermera jubilada en Estella, que me recibió en su casa llena de iconos vascos. Raquel la amaba hasta la muerte. Me dijo, sirviéndome un vasito de pacharán. Pero Elena era voluble. Como el Ebro en crecida. La pelea. Fue por ti. En cierto modo. Elena celaba de la vida que Raquel no le daba, estabilidad. Salida del closet. Las pastillas fueron un grito de ayuda que Raquel no oyó. ¿Por mí? No. Por alguien como tú. Corrigió. Una joven inocente que la salvara. El mundo giró. ¿Era yo un reemplazo? ¿Un bálsamo para su herida? La duda me carcomió. En las lecciones reanudadas, ahora con un coche nuevo. Reluciente como una promesa. Nuestras conversaciones se volvieron minas. ¿Me quieres por mí? ¿O por lo que represento? Le pregunté una mañana. En la carretera a Olite. Los olivos plateados testigos mudos. Ella frenó en el arcén. El motor tosiendo. ¿Eres tú? Yolanda. Tu risa. Tu terquedad navarra. La forma en que miras el río como si guardara secretos. Pero sus palabras sonaban huecas. Y cuando la besé, sentí distancia, un muro invisible erigido por los muertos. El clímax llegó en noviembre. Con la niebla envolviendo la ciudad como un sudario. San Fermín ya era recuerdo. Pero Pamplona guardaba rencores más largos que las resacas. Recibí una carta anónima en la librería, fotos granuladas de Raquel y Elena. Besándose en una playa, un recorte de periódico sobre el suicidio, una nota garabateada, huye antes de que te mate como a ella. Mi sangre se heló. ¿Quién? Sospeché de mi familia. Pero el matasellos era de Tafalla, el pueblo de Elena. Corrí a Raquel. Irrumpiendo en su piso con la carta temblando en mi mano. Alguien nos amenaza. Tu pasado nos persigue. Ella leyó. Palideciendo. Es el hermano de Elena. Javier. Nunca me perdonó. Ha estado vigilándome. Esperando. El pánico se instaló. Pero debajo. Una furia fría. Hablemos con él. Propuse. Acabemos con esto. Raquel negó, no. Te pondrá en peligro. Vete. Yolanda. Empieza de nuevo.
Vete. La ira estalló. No soy tu salvación ni tu castigo. Soy tu amor. Grité, lanzando la carta al suelo. Ella me miró. Rota, tal vez nunca lo fui. Tal vez solo te uso para expiar. Las palabras fueron un puñetazo. Salí dando un portazo. El eco resonando en el pasillo como un veredicto. Pasé la noche vagando por el casco viejo. Las arcadas medievales testigos de mi desgarro. En una taberna oculta. Bebí hasta emborracharme. Recordando el primer beso. El primero roce. Al amanecer. Con la cabeza latiendo. Tomé la decisión más dura, confrontar a Javier sola. Lo encontré en Tafalla. En un bar de camioneros. Un hombre fornido de 50. Con ojos como carbones. Sé lo de tu hermana. Dije. Voz firme pese al temblor. ¿Y de Raquel? No la odio. La amo. El río. Amargo, amor. Eso es lo que dijo Elena antes de cortarse. Raquel la empujó al borde. Y ahora a ti. No era amenaza. Era verdad cruda. Me contó detalles, las cartas de Elena. Suplicando ayuda, la negligencia de Raquel. Ignorando señales. Salí de allí destrozada. El peso de la traición ajena aplastándome. De vuelta en Pamplona. Busqué a Raquel en el mirador. La encontré al borde. No del abismo físico. Sino del emocional, fumando. Con una botella de vino a medio beber. Javier me lo dijo todo. Confesé. Elena te rogaba. ¿Y tú? La dejaste. Ella no negó. Sí. Fui cobarde. Temí perderlo todo, familia. Trabajo. Cordura. La dejé sola con su dolor. Lágrimas brotaron. ¿Y ahora? Contigo. Repito el error. Te alejaré para salvarte. Pero yo. En un arrebato de claridad. La abracé. No. Lo enfrentaremos. Juntos. El invierno llegó a Pamplona como un verdugo, nieve en las cumbres de Ansoain. Hielo en las aceras del ensanche. Y un frío que se colaba en los huesos como la duda en el alma. Nuestra decisión de enfrentar a Javier fue el catalizador de un torbellino que barrió con todo. Raquel. Con esa resiliencia navarra forjada en inviernos duros. Contactó a un abogado de derechos LGTB en Bilbao, una red discreta de activistas que operaban en las sombras de la homofobia rural. No más huidas. Declaró. Mientras empacábamos documentos en su piso, cartas de Elena. Informes médicos. Testigos olvidados. Yo. A su lado. Sentía el miedo como un nudo en el estómago. Pero también una libertad nueva, la de elegir el caos por amor. Mi madre fue la primera en romper filas. Una mañana de diciembre. Con las luces navideñas parpadeando en la plaza del castillo como falsas esperanzas. Apareció en la puerta de Raquel. He rezado. Dijo. Voz quebrada. Extendiendo una bandeja de talos, esos hojaldres crujientes con chorizo que son bálsamo en fiestas. Y Dios me habló. No en sueños. Sino en el silencio de la panadería. Te he juzgado mal. Raquel. Perdóname. Fue un milagro pequeño. Humano, lágrimas compartidas sobre café humeante. Historias de pérdidas, mi padre. Elena, tejiendo puentes donde antes había fosos. Cuida de mi Yolanda. Murmuró mi madre al irse.
besando mi frente. O te las verás conmigo. Fortalecidas. Fuimos a Tafalla. Javier nos esperaba en la casa familiar. Un caserío de piedra con el escudo de los López tallado en la puerta, símbolo de orgullo herido. Era un hombre roto. No el monstruo que imaginé, arrugas profundas. Manos callosas de labrador. Ojos enrojecidos por noches en vela. Hablad. Gruñó. Sirviéndonos vino de la bodega propia. Raquel. Voz temblorosa pero firme. Lo hizo, Javier. Tu hermana era mi mundo. Mi error la mató. Y lo llevo como una cruz. Pero amenazar a Yolanda. Eso no honra su memoria. Él escuchó. El rostro endureciéndose. Luego ablandándose como nieve al sol. Elena me escribió antes de todo. Hermano. Raquel me ama. Pero no lo suficiente para luchar. La odio por eso. Y a ti por sobrevivir. Fue catarsis, gritos. Llantos. Acusaciones volando como nieve en tormenta. Al final. Un abrazo torpe, el primero en 13 años. Perdóname. Susurró él. El dolor me cegó. No fue absolución total. Pero un paso, papeles firmados para cerrar el caso. Una promesa de paz. Pamplona. Testigo de todo. Pareció exhalar. Las vecinas chismosas callaron. Avergonzadas por el escándalo que ellas mismas avivaron, mi prima envió un mensaje: siento haber juzgado. Sed felices. Raquel renunció a la autoescuela, ya no enseño a conducir, enseño a vivir. Y juntas abrimos el taller de motos en un local alquilado en el polígono de Landaven, Ruedas Libres. Un nombre que era manifiesto. Yo dejé la librería por medio tiempo. Dedicándome a la contabilidad y a pintar murales en las paredes, escenas de ríos y montañas. Mujeres entrelazadas en silencio. Pero el verdadero clímax no fue en Tafalla. Sino en nosotras. Una noche de enero. Con la ciudad nevada y el río Arga congelado en parches. Discutimos por primera vez de verdad. Yo. Frustrada por su reticencia a salir del closet públicamente, es pronto. Amor. Exploté, ¿siempre huirás? Elena fue el principio. ¿O el patrón? Raquel. Herida. Contraatacó tú. Con tu familia reconciliada. No entiendes. Mi culpa es un océano, tú eres solo una isla. Las palabras cortaron. Y huí al frío. Caminando hasta la muralla. Donde el viento aullaba como lobos en la sierra. Me senté en la piedra helada. Sollozando. Preguntándome si el amor era suficiente para curar heridas tan profundas. Ella me encontró al alba. Envuelta en un abrigo grueso. Con 2 termos de chocolate caliente. Tienes razón. Dijo. Arrodillándose en la nieve. He huido toda mi vida, de mi familia. De Elena. De mí misma. Pero contigo. Quiero parar. Sacó un anillo sencillo, plata con una turquesa de los Pirineos. No de compromiso. Sino de promesa. No te pido matrimonio, te pido coraje. ¿Lo tomas? Lo tomé. Y nos besamos bajo la primera luz. La nieve cayendo como confeti de un cielo indiferente pero bondadoso. El final no es de cuentos, no hay boda en la catedral. Ni luna de miel en Bali. Es Navarro. Terrenal, veranos en San Fermín. Corriendo no delante de toros. Sino hacia la vida, inviernos en el taller. Manos sucias de grasa pero limpias de secretos, noches en la cama.
Susurrando sueños en euskera y castellano. Mi madre nos visita. Trayendo panes y bendiciones, Javier envía uvas de su viñedo en Navidad. Raquel aún sueña con Elena, es parte de mí. Pero ya no como fantasma. Sino como lección, amar es arriesgar el accidente. Pero vivir sin él es peor muerte. Hoy. Con el carnet en el bolsillo y el volante en mis manos. Conduzco por las carreteras de Navarra. Raquel a mi lado. Adelante. Dice. Sonriendo. Y yo acelero. No huyendo. Sino hacia el horizonte donde el sol se alza sobre los montes. Prometiendo que. En esta tierra de pasiones y penas. El amor, imperfecto. Humano, es la verdadera fiesta.